Šta bi ja narodu mogu obećati? Idem, znači što god vi tražite, ja obećam. Ja obećam, ne ispunim. Glasajte da meni bude bolje. Jer kad je meni dobro, tako i najbolje. Jevo li ti grah materi, feta sav se opori. Znači, govor je dobro prošao, već čujem načelniče, dobro došao. Govor je bio dobar, ko ne glasa bit će modar. Idemo Juka. I nek se zna, 100.000 radnih mjesta daću, al kunem se Bogom i ja krašću. I ja vam garantujem da u svom prvom mandatu odričem se plate, sve ću dat Saketu i Feti. Hvala, sretno i do pobjede. Sejfo, dragi, pa vidio vi gor plakata, pa to se lahori na vjetru ko nene dimije. Tu. O, gdje ste, borci? Gdje si vaha barabo stara? Jel ba banket ovdje? Hoću u armiju? To smo u Bajuki napravili šator za izbore. Kakvi izbori? Nije mi ništa hinje stari pričao da će raditi. Pa Kandiljovo se malo. Zašto je se Kandiljovo? Neće valjda izvjere izaći, popa veride. Pa Kandiljovo se malo za načelnika da udari asfalt i digne silcu koju kraj puta. Mogu i vaha tako. Diće silce do neba. Udarat će asfalt do čabe. Nema više zajebancije svaho. Jesmo se sjebali, idi trči do Juke odmah. Letim, braco, frr! Aj, trči, kozo. Oj, šta će sad Juka reći? Pa ko će mi sred pripravnitki uopšte? Armaturu čupam iz temelja sreće, niko tako draga ti. Gdje ćeš ove pucove? Jel ba? Jel džeću? Ma baci u Dunav djecu im jebem zahrđalu, nemoj me i ti jebavat. Dobro. Ma no što sam ja konto? Pa što se ne bi ja kandovo jebo gotak? A more vaha, imaš ti svoj zeleni kadar, glasat će za tebe. More ja šta prce? Malo za raj, malo taj rad, malo suđuka, malo piva, malo vrti guzovima, opa malo, taj rad. Ako ne budu glasali, evo ovdje me paserevo. Ma ne znam, vaha, nema ba od tog hljeba, politika je te obala. Eno dol, ma u zemlju me zatrpaj ako ne budi. Ma toga ba vaha, ne biti me dan. Joj, bit će ba duve, bit će svega, ima glava da boli, joj, evo sad me boli kada sjetim šta ćemo raditi, djece. Ma joj, duve, idi dol, znaš gdje. Jel po istoj cijena valjam? Ma ja šta? Ne volim te, Alija, zato što si balija. O, gdje si Safetovce? Kako je rekao, kako je? Dobro je. Gdje ti men Bona reci za kog ćeš ti glasat? Pa vidiš mi dresa bola ne bio. Slušaj ovako, ima glasova po 15 maraka, slikaš telefonom i dobiješ 15 maraka. Ma nemoj džab. Čekaj, Bona moral kako za 50? Ma neću ba, vidiš da sam crvena ko menstruacija. Evo daš ti stoju i zaposlit ću dijete da vozi sanitet, hoću Allahom. Hej, moj vaha, jeste ovo nešto skržljalo ovdje. Ništa ti ovo lijepo nije rodilo. Zaljevaš ti ovo? Ne jebi me ba ženo. Pa vidiš, bandat se haluga kolišći kurac uvrnula. Ma šta se uvrnula? Gdje je se Bona uvrnula? Moja Jukince. Ma u Jukice čuna uvrnula. Šta pričaš, Bona? Pa pošto je se u mene Juka kandovo, bilo bi dobro da... Ma šta bi bilo dobro? Ja šta će nek biti dobro ako ja pobjedim? Ja ću ovo legalizovat. Žutno ću legalizovat. Gledaj hedak ko mudo. Ma ko volovo mudo. Pa eto, ja mislim da se ti otkanduješ da bi on mogao pobjediti, da nam bude načelnik. A rekao nam je Bona svima prostrit asfalt ko sela, znaš. I raseku gore na svijetli, da se mora ići naviče na sjelo. Sevap ti je. Evo, mi smo stvarno sretni da smo mogli našom rušti da riješimo... Eto, Juka, ja sam danas bila kod vahe, pokušala ga odgovoriti da ne bude on onaj načelnik. Pa što mu nisi zaprijetila? Pa gdje ćeš čovjeku balan prijeti da nas izbode od sve? I odmah babi 4 glasa manje. Rupa sake! Pa ja ne bi sa čovjekom da se hotorimo. Halo, jel to Juka? Jesi Inje stari. Ženu šalješ da ti sređe izbore. Jel te stidi Boga i naroda? Pa što, šta fali, nije sapun da se potroši. Što bola nisi nazvao da se ko ljudi dogovorimo?
Znam ja tebe, ti si stari perverznjak, mislio sam da će to Ipeta odradit. Ma džaba je balansaljiš. Nećeš dobiti izbore. Ja sam novi načelnik. Da je od zlata nema ništa od toga. Ma ti si Karina moja matora mala, al draća ovo Juka i bez Ipete i njene prde. Eto Juka, ode ja malo na pijacu. Pa ja po pijaci se more hodat, a povahi ne mere. Pa što je sam ja to njom trebala dić noge? Pa mogla sjeti. Ma materi, nek ti diže noge, ješ čuo? Ja sam prva dama, jebem ti izvore i sve to ti jebem. Pa da je malo bona. Ma ne tebi malo stavi, nemoj sad da odem od tebe, jebao li te oči notac? Pa ko ima gdje bolje, povedi meni. Odavala uz jedna glasa zavaho, a za tebe čača tvoj ne glasa. Eto, znate, Juka vam je ispričao kako ćete glasati. Dobit ćete 3 cenora. 2 date nama, 3 hrana i ostalo vam. Jeba to! Vama da 50 i dobiješ paks jedan pride! I tako na dan izbora narod je letio odozgo i jotaj, za parama i za paksovima, noge su polomili. Gdje ćeš ti, Salime? Ma pošao da glasam! Gdje sam glasao? Ide za mnom jebote, od ti notaci. Molim se narod da se ne gura. Nemojte se gura, stavite lijepo ured, molim vas ljudi. Vid lika, jednog čovjeka doveo za mene Rahmetli Amidža 3 put odut kroz glasu. A strina Safetovca? Ma biži ba, ona je nama zvala policiju kad je NRK donio zavlju. Pa koliko si bogat zaradio para? Ma nemam pojma, od Neuma do Makarske prodavamo glasove od jutra. Eto Šuron ide jer tam baci babi jedan lijep glas, čuo? A da vidim ko to vahi navlači glasove majku i jebe. Baci babi jedan lijep glas. Ma čekaj, glasat ću eno neki brko se tam nakon striješio suje redu. Jelo Juka tam? Jebem li mu majčinu Doru mu jebem? Hodi vam da te zgromim, jebem ti majku crvenu i ženu doveo da glasa za tebe, rukama Pa što, ću te šta je? udaviti ovdje. Šta? Jesi mi obećao pujdu zaposli da vozi sanitet tam, 2000 maraka sam Pa ti kako dao. ću ga bolan zaposliti kad nema ni položeno, jedno posle izbora šta da vidim. Šta posle izbora? I ja ću posle izbora glasat onda. Ma nema ni u mene, svake volontir vodi ljude za cvaju da glasaju. Biće posle izbora, daćemo helikopter nek voze, jebi ga. Uj, Bože, pomozi mi da ga ne ubijemo ovdje. Ma mani to. I tako su kod kuće napravili supe za svečano veselje i pobjedu Juke. Bilo je mesa, tevhira, čorbe i zaljance boranije. Nazubali su ga svi, tevsije su pucali po kući. Glaj su ti. Juka, jesmo odradili ove izbore domaćinski. Ajmo se sad naderat ove Ipetine brlje, sve je bilo po dogovoru, a sutra ćemo za pare. Eto ljudi, založite, jedite. Pobjednik se zna. Ja, Ifete, jesti dobra ova kalja.